People, make una come hear tori o, toporipi, the one wey dey fall right now. Chow! Agadi na why baby don hear am. Hey! Wetin wey come outside? As Agadi na why baby dem say na antenatal wey she enter o. She enter antenatal for hospital say she go do check up unto say as una don hear say Agadi na why baby carry belle. Hey, even when she dey try to dey hide am, the thing dey come outside, the news dey surface more and more. Make una hear wetin wey happen. Yul Edochie go cry for im mama. Hey, Mama Barrister, I comot my wig for your side. I like how you do. I like the way wey you come outside, come handle this matter. Make I greet all of una first according to una time, place and location that you watch our contents. Na hot kongosa gist be this, my people. Thank you for your love, your support and your prayers for Queen May. Trust me, they go a long way. Please continue praying for Queen May, continue supporting her. The matter is strong. As dem talk am, Agadi na why baby, when she enter antenatal, she meet her colleagues, the same women dem wey dem carry belle. Una know how dem dey do am for Naija. Dem go tell dem say make dem stand, all of dem, make dem dey do small small, you know, aerobics, make dem shake their body, all those things. Agadi na why baby say she no go do o. She say she no go do, say she be celebrity. Say if dem don see celebrity dey do all those kind of a thing, say she just come here make dem check am. She dey wan go fast fast. That she is not into all this. Ah, una know how nurses and midwives dem dey now. No look for them o, no look for them. Dem come tell am say, "Madam, make you stand up. Your mates dey stand up. This place, if you be celebrity o, you no be celebrity o, that one na for your pocket. Na that same way wey others go born their pikin, na so you ma you go do born your pikin. So the best thing for you is to just listen and obey." Judy Austin say no. She no dey, even as a matter of fact, say her husband don call the doctor wey go attend am. So she no dey even stay for as people dey stay. She no go stay for line. She dey on her own side. My people, little did she know say two women dem locate her. They know her very well. As Agadi na why baby dey carry body dey go up and down. Those two women wey dem recognize Agadi na why baby, my people, dem say na so dem come shout, "Husband snatcher! Husband snatcher! Ooh, na here you dey come here, come dey do say you be celebrity. Celebrity my foot. Hey, we know you. You don snatch another woman husband. Who you be? They never marry you." My people, dem say na so people dey look Agadi na why baby. Chow! All her buga of celebrity come down. The other one dem come dey laugh. Una know when dem dey laugh at you in a way wey you go wan even make the earth open, make you enter inside because the thing too much. Dem come dey laugh at Agadi na why baby, dey call her names. Dey call her names. How she don scatter person marriage. Dem know am very well. Ooh, wetin wey she dey do here? Hey, see your mates dey go private. Your mates dey go all these foreign hospitals, all these international clinics. You come here, come dey drag position with us, come dey drag queue with us, come dey drag line with us. Say you wan enter first, you wan make dem see you first, you no wan come do aerobics. Say who you be, my people. Hey, Joe, Joe, Joe. Agadi na why baby, you for kukuma close your mouth. No be every place you go go dey show all those your things because people don know you already. You don dey casted. You don dey casted. Those people, women, when dem come dey draggy, draggy Agadi na baby, they really understood the assignment, my people. They really understood the assignment. Before Agadi na why baby come say Jack Robinson, dem say one just dash am two for her face, kpam kpam. Before the nurses and midwives dem come separate dem, dem don finish Agadi na baby. Dem don finish am for hospital wey all of them come make dem do antenatal. Why can't Judy Austin do antenatal like others? Do wetin wey dem ask dem. She come dey say she be celebrity. Celebrity my foot. She no know say dem dey wait am for junction. She no know say people that already knows that she be husband snatcher, snatcher, they don plenty. My My people, my people, na so Judy Austin come call Yul Edochie o. Say make him call person, make e come help am out o. Yul come dey shout say wetin be that? He say no. When Yul go come, he go tell am. Say this woman dem for here, dem hold am. Say no agree make she do anything. Say she no go come this hospital. Say her mates dey go private. Yes, her mates dey go private. She come General Hospital. See wetin wey she receive. People dey drag am up and down. Say if na she be the first person wey she marry another man from another woman, no be small thing o, my people. Agadina Wine Baby reach house. Him come tell Yul say she no go fit take care of pikin dem. Make Yul look for person wey dem go take care of pikin dem because all her body dey pain am. My people, na so Yul go call him mama say please, make her mama please come 1 or 2 days, make him help dem out inside house. Mama shout. Mama barrister shout. Mama barrister say wetin? You wey you don become runaway soldier, you wey you don become prodigal pikin, all my events, I see you, you come, you even call me. Now you get mouth, you get face to tell me say make I come do what? Make I come do what? Come take care of what? Make I hear am well. Talk that talk again. Mama barrister reko. Hey, Mama barrister tell Yul say make e no try am. Make e no ever for nothing. Make e no ever try am. Say what? Yul come dey beg him mama say no, no be because of that. Na the problem be say Judy Austin, something happen to am. Say somebody drag am here for hospital. Him mama say no be for here. Him mama say no be for here. Na Augusta wey come. Judy Austin come dey cry. Say when will people leave am alone? Say no be only she wey she get man, no be only she wey she do wetin wey she do. After all, na love wey two of them love each other. If na bad thing, when will dem go leave am alone? Na hospital wey she go, na where this thing happen o. Augusta come dey tell am say, Yul Edochie don suppose to dey carry you go better hospital. Augusta tell am say, Yul Edochie, he don suppose to dey take you to better hospital. No be number 3 pikin wey you dey give am like this. No be number 3 pikin wey you dey give am like this. He supposed to take care of everything, including the place wey you dey go antenatal. E supposed to be private. Yes, like celebrities. Na you dey open mouth say you be celebrity. Why you come dey go for general? Anything wey you see for general, you take. My people. Yul Edochie come dey cry say her mama no like am again like before. Say her mama no like am again like before. Judy Austin come say, I tell you. I tell you. I no tell you say she no go like you just because of say you no go when your brother Lynn Edochie go celebrate her birthday. You see am? You see am? She dey do pasha. Agadina Wine Baby always putting something inside family, scattering family, scattering their family. Yul come dey just dey support Judy Austin. Say Judy Austin get the full right. Say he no dey expect this kind of a thing from him mama. He was expecting him mama to just come help them out with the pikin dem. Say na Augusta don come now. Later, if Augusta wan go, dem go have to give her some money because Augusta bin don talk say she no go help Yul again. She no go help Judy Austin again. Make dem no even try am for her side. Make dem no even try am. Make dem leave her as in dey. Say she no dey help them again. Judy Austin and Yul Edochie, my people, no be small something o. Nowhere wey dem dey go, people like them. Imagine, she go antenatal, dem drag am, give am, call am husband snatcher. And the worst part be say, this Agadina Wine Baby, she dey always dey claim celebrity anywhere where she go. I no know na who tell her say she be celebrity, my people. I don't know who told her that she's celebrity. That is the thing wey people dey vex for am, say you no be anything. You are not anything. You never reach. When celebrities dem talk, you no go talk. But my happiness is how Mama Barrister handle Agadina Wine Baby, my people. My happiness na how Mama Barrister no even take small small say, okay, fine, I go go. For where? Him tell Yul say, make Yul forget. Make Yul no try am. Make Yul go where him from come. Say she no go take care of any pikin dem. After all, those pikin dem, she no know them like her grand pikin dem. Yes! She no recognize them like her grand pikin dem. So why must she carry her energy wey dey take care of them? If Judy Austin something dey do am, make dem look for somebody, make dem pay money. Yul come dey cry. Say him mama no like am again, unlike before. If he tell him mama make him come stay that time for Ajah Mansion with her grandchildren, the mother go dey so happy, go prepare abacha, prepare many many things, go Lagos, go stay. But now, as im dey Enugu with Judy Austin, the mother is not helping them. My people, na dem sabi. The thing be say, my happiness wey I bring am because dem give Agadinawa baby better one, and dem come call am the thing wey we ma we don tell am say she be husband snatcher. My people, the thing come pain am. The thing pain Judy Austin say why people no dey allow her be. After all, the thing don tey. After all, she dey with Yul Edochie. My people, no be small something o. Me, I go rest my case and I go draw my curtains here. After all, na Yul talk say im go get a football team, so im dey ready to born. As im dey ready to born, anything wey dem dey see, make dem dey take. Mama Barrister don talk am say they should not count on her. My people, please like, share and subscribe. Na Hot Kongosa.